Сийлахь волчу АллахӀа кхидӀа боху шен сийлахьчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Масала, хьоьга цхьамма «Ассаламу Ӏалайкум» алахь, ахь цуьнга «Ва Ӏалайкум ассалам» олийла, я «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ» олийла, я «Ва баракату» аьлла, кхин дика тӀетухийла. Ша салам далар суннат ду, схьаэцар ваджиб ду. Ахь салам хӀунда ца делира аьлла, хьуна къа хир дац, амма схьа хӀунда ца эцира аьлла, къа хир ду. Ша салам, амма кестигегара салам хьаэцар хьакъ и муха ду аьлча, нагахь санна, кестиго хьоьга салам лахь, масала, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, гуттар нийса дерг иза «Ва Ӏалайкум» бен кхин ала мегар дац. «Ва Ӏалайкум ассалам» ала мегар дац, «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» ала ненна мегар дац ала. Керстаго «Ассаламу Ӏалайкум» алахь, «Ва Ӏалайкум» ала деза. Эцу кепара керстагица дуьххьара салам дала дӀаволавала мегар дац. Вуьшта, Ӏуьйре дика хуьлийла, суьйле дика хуьлийла, и хӀумаш, керстаге ала мегар ду, цо хьан аьллачу кепара. Цо Ӏуьйре дика хуьлийла аьлча, Ӏуьйре дика хуьлийла аьлла, цо аьлларг хьан ала мегар ду, хӀунда аьлча иза салам дац. Масала, Хадижата, Дела реза хуьлийла цунна, Дала салам даийтина Хадижате, Дела реза хуьлийла цунна, элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀало цуьнга. Ша «АллахӀу хӀува ссалам» аьлла Хадижат, Дела реза хуьлийла цунна. АллахӀ ша ву-кх маршо аьлла. Яьчи АллахӀан цӀе ю и Ассалам. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أفلا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم». Ша цхьа хӀума гайтий шуна, ша цхьа хӀума дийций шуна? Нагахь санна аша и хӀума дахь, шу вовшийн дукха дезар долуш. «أفشوا السلام بينكم», шайна юкъахь салам даржадойла аша. Салам далар иза чӀогӀа шен маьӀна долуш хӀума ду. ЦӀе далахь салам далар иза вовшашна доӀа ду деш. «Ассаламу Ӏалайкум». АллахӀегара маршо хуьлийла хьуна, «ва рахьматуллахӀи», АллахӀегара къинхетам хуьлийла хьуна, «ва баракатухӀу», АллахӀегара беркат хуьлийла хьуна, олий, салам ло ахь. Аьлчи цу хьайн вешина гича, цунна дуьхьал, цунна доӀа до ахь, и кхо хӀума до ахь. Нагахь санна АллахӀера маршо цунна хилахь, цунна цхьаллиг цхьа зе хир дац. АллахӀера къинхетам цунна хилахь, иза нийса некъахь хир ву. АллахӀера беркат цунна хилахь, цунна хӀумма а оьшур дац. Оццул чӀогӀа деза доккха маьӀна долуш ду и салам. Амма и салам Ӏадате дерзийта мегар дац, аьлчи Ӏадатехь марза а велла луш хила дезаш дац и салам. ХӀора айхьа салам моцуза ло, Ӏибадат хилар дага а доуьйтуш, айхьа салам луш волчунна айхьа деш дерг доӀа дуй дага а доуьйтуш, доггах салам дар дезаш ду иза. Цхьаболчара олу: «Салам Ӏалайкум». Иза гӀалат ду. «Салам Ӏалайкум» иза салам дац. Яздеш язду «Салам Ӏалайкум» олий. Цигахь дерг цӀа далахь, «Ассаламу Ӏалайкум», Ӏайн ду цигахь, я нохчийн маттахь даьккхича Ӏа. «Ассаламу Ӏалайкум». Яздочу хенахь иштта язо деза иза, олучу хенахь иштта ала деза иза. Амма «Салам Ӏалайкум» боху, иза салам дац. Иза муьлхачу маттахь ду суна ца хаьа. Билггал суна и муьлхачу маттахь ду ца хаьа. Я Ӏарбойн маттахь дац иза, я нохчойн маттахь дац иза. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу», иза бусалба динехь ду. «Салам Ӏалайкум», иза суна хӀун ду ца хаьа. Амма и олуш верг я и салам луш вац. И стаго «Салам Ӏалайкум» аьлча, цуьнгара салам схьа ца эцарх цхьа а къа дац, хӀунда аьлча цо делларг салам дац. «إن الله كان على كل شيء حسيبا», баккъалла АллахӀ ва ма ву массо а хӀуманна тӀехь хьесап деш. Аьлча ахь нагахь санна «Ассаламу Ӏалайкум» олий, Дала хьуна 10 мел дӀаязбе. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» олий, Дала хьуна 20 мел дӀаязбе. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» олий, Дала хьуна 30 мел дӀаязбе. Эцу кепара дуьхьал жоп лучунна, цо жоп даларх терра цунна 10, 20, 30 мел дӀаязбийр бу. Ду и де, ла райба фихӀи, шена чохь шеко йоцуш ша хилар. Хьо тешахь, хьо ца тешахь, и эхарт де хир долуш ду. И эхарт де тӀедогӀур долуш ду. Эцу эхарт дийнахь ша верг хьала а гӀаттийна шен кошара схьавалор волуш ву. Бусалба, керста, дика, вон, пайхамарш, пайхамарш боцуш, Ӏалайхимуссалату вассалам. Жима, воккха, таг, зуда, ша верриге а схьавалор волуш ву. Цул совнах, массо а акхаро схьаялор йолуш ю. ХӀун дан, стенна, хьанна, кхел ян, барт хатта. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Юха шуьгара хоттур ма ду хӀорачу шуна ша деллачу ниӀматах. Ша хьуна бӀаьрг белира, хӀун дира ахь бӀаьргах? Стенга хьажийра, хӀун йийшира, стенга хьийжира? Лергех стенга ладуьйгӀира ахь, мича лерг кхоьссина Ӏийра хьо? Маттах хӀун дийцира ахь, дика а, вон а? Куьйгах мича кховдийра ахь хьайн куьг? Когах мича вахара хьо цуьнца? Кийрах хӀун йиъира ахь, хӀун чу кхиссира ахь? Хьекъалх стенах ойла йира ахь? Дагах хӀун дӀалецира ахь? Массо а чу хьан хӀуманах, хьан хенах, ахь диъна долу рицкъах, ахь мел оьцуш долу ниӀматах, ахь мел дууш долу ниӀматах, жималлех, Ӏилмах, рицкъах, массо а чу хӀуманах Дала ша барт хоттур болуш бу эхарт дийнахь. Цхьаьллиг цхьа хӀума дуьсур долуш дац, хьоьга ша барт ца хоттуш. Цундела Дала боху: «الله», ву и АллахӀ, «لا إله إلا هو», ша бен кхин Дела воцуш волу, шена Ӏибадат дан хьакъ волуш, ша цхьаъ бен вац ша. «ليجمعنكم», и ша бен кхин Дела воцуш волу цу Дала гулдийр долуш ду шуна шу, «إلى يوم القيامة», эхарт денна. «لا ريب فيه», шена чохь шеко яц шуна цу эхарт денна ша догӀург хилар. Цхьа а. «ومن أصدق من الله حديثا», мила ву шел бакъ луьйш АллахӀал? Цхьа а вац. АллахӀал бакъ луьйш? Цхьа а вац. АллахӀа дуьйцучул а бакъ цхьаьллиг цхьаьна дац къамел. Цундела цу АллахӀан къамело боху: цкъа делахь ша бен кхин Дела вац шуна, Ӏибадат дан хьакъ волуш шена, кхайкха хьакъ волуш шега, деха хьакъ волуш шега, хьукум лело хьакъ волуш шен. Ша бен кхин Дела вац шуна. Цундела деха шега бен ма дехалаш, кхайкха шега бен ма кхайкхалаш, хьукум шен бен ма леладелаш, товжа шена бен тӀе ма товжалаш, дуй шеца бен ма баалаш. Дела ша бен цхьаъ ма велаш, шех бен ма тешалаш, кхидӀа долу динашкахь ма тешалаш, кхечу динаш чу дехьа ма довлаш, ша хьанал динарг хьанал делаш, ша хьарам динарг хьарам делаш. Ша даийтинарг къобал делаш, ийман диллаш. ХӀунда? «ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه». Ша кхана шуьгара барт хоттур болун дела, шу эхарт дийнахь схьа ма далийна. ХӀоранга барт хоттур болуш бу. Амма и де хӀун ду хаьий шуна? И де дер ду, боху Дала. Бер дарий кхин аса делла долу. Цу бера дукха сагатдина, шех хӀун хир ду ца хууша, къежлур ду боху иза эхарт дийнахь. Шурура кӀай къежлур ду боху иза. И де ду иза. Шена чохь къа латоза, дуьнен чу жима долчу хенахь дӀадахана долу бера сагатдина къежлун долу де ду и, боху Дала. Цо хӀун гойту? Аша хӀун кечам беш бу цунна? Шу хӀун кечам беш ду цу денна, боху Дала? Шел бакълуьйш цхьа а ма вац, теша шех. Де бохург, боху Дала. Дала кхидӀа хьадуьйцу, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, мунафикъ нахах лаьцна. Вай сурат Али Ӏимран чохь ах сов мунафикъ нах бийцира. Уьш хӀинца а хьабуьйцуш бу сурат Ниса чохь. Цаьргара хьадолуш долу доккха зе, цаьргара хьахулуш болу боккха бала бусалбачу нахана. Церан зулам, церан ямартло, церан тешнабехк, церан мотт беттар, церан харцо. Дала Къуръан чохь хьаюьйцу. Церан кӀиллой хилар. Дала боху ийман диллина болчу нахе кхидӀа: «فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا». ХӀай ийман диллина нах, шу декъа хӀунда делла цу мунафикъ нехан хьокъехь шина декъе? Ткъа ша уьш тилбина ма бу, галбаьхна ма бу, дӀатеттина ма бу, цара йина йолу Ӏамал бахьанехь. Керста наха еш, мунафикъ наха еш йолу Ӏамал хӀун ю? Мунафикъ наха бусалбачу нахана юкъа а бохий, Шаьш санна шу бусалба ду олуш, шу санна шаьш бусалба ду олуш, хьо и верг ву ша олуш, ахь дечу хенахь ламаз до, кхобучу хенахь марха кхобу, доьшучу хенахь Къуръан доьшу, дечу хенахь гӀазот до, амма мунафикъ ву иза. Шен и зулам тосу цо массанхьа. Оьшучу хенахь дӀавоьду иза. Доцу хӀума дестадо цо, эладита даржадо цо, ямартло йо цо, тешнабехк бо цо, питана туьйсу цо, дог-ойла охьайоккху цо, девнаш доху цо. Дала Ша галбаьхна бу боху и нах, царна нийсо ца езарна. Цундела, масала, хьажал, Ухьудера, уьш Ӏабдулла ибн Убайя, ибн Салул, иза кхоалгӀа да эскаран элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, схьа а эцна дӀавахара иза. ТӀом хир бац аьлла. Ма гӀо бохуш а. Динарг хӀун ду цара? Тхо шоьца арадовла аьлла, тӀеме дӀа а бахана, юха оьшучу хенахь цӀа баьхкина уьш. Динарг хӀун ду? Тешнабехк бу-кх бинарг. Ямартло ю-кх йинарг. ХӀунда аьлча шу гӀончой ду аьлла даьхкина ма дарий, шу хӀинца дӀа хӀунда доьлхуш ду тӀаккха? Мединате дӀабахана уьш. Таханлерчу дийнахь иштта бу мунафикъ нах. Хьоьца араволу, хьоьца къа хьоьга олий дӀахӀутту, хьоьца Ӏилма Ӏамадо олий дӀахӀутту, хьоьца йохкар-эцар ю олий дӀахӀутту, хьоьца гӀазоте вон олий дӀахӀутту, хьоьца цхьа муьлхха цхьа дика хӀума дан олий дӀахӀутту, юха чӀичӀ олий, хьуна тешнабехк, ямартло бина карабойту. А, и иштта дай, и вуьшта дацарий, суна хӀара моттарий, важа моттарий, дорий, важий олий, доцу хӀуманах бахьана дой, Ӏалашо хӀун ю цуьнан? Хьо эшо арабаьккхина болчу нийса некъа тӀера. Хьо галваккха арабаьккхина болчу нийса некъа тӀера. Масала, и хьайца араваьлча, хьайца Ӏалашо ма хуьлий цхьа, хӀан, тӀаккха хӀара а хир ду, иза а хир ду, важа а хир ду, иза дийр ду, дори дийр ду аьлла. И хьайца ву моьттуш. Амма и тӀе ма кхаьччина, иза дӀавоьду. ХӀан, суна иштта моттара, суна вуьшта моттара олий. Аьлча хьан ша йолу Ӏалашо, ахь бина кечам, ахь йина ойла, шайга йохий цо. Цо динарг хӀун ду? Мунапикъалла ду шен гойтуш, аьлча тешнабехк, ямартло. Иза мунапикъ нахехь цу кепара тешнабехк, ямартло ю. Юханехь хьан къайле юьйцу цо мостагӀчуьнга. Хьан къайле юьйцу цо мостагӀчуьнга. «أتريدون أن تهدوا من أضل الله», боху Дала. Шу лууш ду, ша галбаьхна болу и мунафикъ нах нисбан, боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, бусалбачу нехан массеран цхьа ойла хила еза мунафикъ нахах. Уьш мунафикъ бу аьлла. Бекъабала мегар дац уьш. ХӀунда аьлча Дала ма боху: «فما لكم في المنافقين فئتين». Шуна хӀун ду, хӀай ийман диллина болу нах? Аша хӀун до дан, хӀай ийман диллина болу нах, мунафикъ нахах шина декъе бекъа а белла? Масала, дика бу, вон бу бохуш. Царах дика цхьа а вац, уьш ша берриге бу, вон боху Дала. Дала тӀеӀоттадолуьйту ийман диллина болчу нахана цхьацца хӀума, царна юкъахь диканаш, вонаш къастош. Ийман диллинарш, мунафикъ нах къастош. Цундела Дала боху хӀокху аятехь: «فما لكم في المنافقين فئتين». ХӀай ийман диллина болу нах, аша дан хӀун до? Мунафикъ хьокъехь шина декъе декъа ма делла шу. Цхьаболчара и мунафикъ иштта бу бохуш, вукхара хӀара мунафикъ вуьшта бу бохуш, цхьаболчара хӀокху мунафикъна хӀара дан деза бохуш, вукхара, масала, царна и ца дан деза бохуш. Шу декъа хӀунда делла? Шу бусалба нах дуй? Ду. ТӀаккха шу цхьа ойла хӀунда яц царах, боху Дала? Шу ийман диллина ду ца баьхьаш бах, тӀаккха шу керста нахах а, мунафикъ нахах а ойла цхьаъ хила еза боху. Цо хӀун гойту? Нагахь санна ийман диллина болчу нахах нехан церан ойла цхьаъ яцахь, и цхьа агӀо иза мунафикъ нахана герга йоьдуш хуьлу. Иза кхераме хӀума ду. И герга ца яхийтархьама бохуш ду иза. والله أعلم. «والله أركسهم بما كسبوا». Ткъа и мунафикъ нах ша уьш тилийна боху Дала, галбаьхна боху, гена баьхна, дӀабаьхна боху Дала, «بما كسبوا», цара лелийна йолчу боьха вон Ӏамал бахьана долуш. ХӀун вон боьха Ӏамал ю цу мунафикъ наха лелош ерг? Дера ю вай хӀинца ма-аллара, тешнабехк, ямартло, зулам, мотт беттар. Дуьххьара уьш хьоьций бу, шоьций бу, хьуна санна дикий лаьа, хьуна чӀогӀа дикий лаьа олий дӀахӀуьтту. Юханехь и хӀума тӀе ма-кхаьччина бух бовлу уьш. Суна иштта моттарий, вуьшта моттарий, хӀара дарий, важа дарий олу. Иза мунафикъалла ду. Цундела Дала боху: «أتريدون أن تهدوا من أضل الله؟» Шу лууш ду АллахӀа галваьккхинарг нисван. И мунафикъ нах ша галбаьхна бу боху Дала. Царна нийсо ца езарна. Шоьга иштта нислур бац. Шоьга церан дегнаш чохь йолу мунапикъалла дӀа а яккхалур яц, уьш Ӏадбита боху Дала. Шу, хӀай ийман диллина болу нах, шу цхьа Ӏалашо хила, шу цхьа барт хила, шу цхьа ойла хила цу мунафикъан хьокъехь боху Дала. «ومن يضلل الله», ткъа милла валахь АллахӀа галваьккхинарг, «فلن تجد له سبيلا», шуна карор ма бац цунна тӀе цхьаллиг цхьа некъ. Аьлча и мунафикъ варий ша галваьккхина волу, аша мел чӀогӀа хаза къамел дарх а, аша мел чӀогӀа совгӀаташ даларх а, аша мел чӀогӀа и хьестарх а, шуна цхьаллиг цхьа некъ карор ма бац цунна и нисван. Цуьнан боьха дог дарий мунапикъалла, иза шоьга хьасталур ма дац. И боьха хӀума ма ю боху Дала. «ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء». سواء боху Дала. Царна лаьара, цу мунафикъ нахана лаьа. ХӀун ду лууш дерг? «لو تكفرون», шу шаьш санна керста хила. Шаьш санна мунафикъ хила. Хьал муха ду боху Ӏеламнаха? Зина лелочунна ша верг зина лелош хила лаьа боху. ХӀумаш лечкъочунна ша верг хӀумаш лечкъа лууш хила боху. Харцлуьйчунна ша верг харцлуьйш хила лаьа боху. Ткъа бакълуьйчунна ша верг бакълуьйш хила лаьа. Бакъдерг дӀаолучунна ша санна бакъдерг луьйш хила лаьа. Аккха Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волчунна ша верг Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хила лаьа. Аьлча галваьлла хуьлийла иза, нисвелла хуьлийла, цунна даиман гӀонча оьшу. Нисвелла волчунна ша санна хила лаьа кхиниг, хӀунда аьлча цунна и нах нисбала луун дела. Ткъа Алла галваьллачунна хӀунда лууш ду галбовла? Цунна хӀун нисло цигахь? Цунна шена хӀума ала хӀума ца хилийта. Масала, нахаца лелаш волчунна ша верг нахаца лела лаьа. ХӀунда? Шена пӀелг хьажо хӀума ца хила. Кхин верг и санна хилча, хьо ма гӀо, иштта эр ду цуьнга. ДӀа ала хӀума доцуш, ша верг Ӏад эр ву, шайна и ца хууш санна. ХӀумаш лечкъош верг иштта. Ша верг хӀумаш лечкъош хилча, цунна хӀума ала цхьаллиг цхьаьна цхьа агӀо хир ма баций, цундела боху Дала. Эс кепара мунафикъ нахана лаьа, кхидӀа берш ша берриге мунафикъ хила. ХӀунда? «فتكونون سواء», шу цхьатера хилийтархьама. Хьан шена ала хӀума ца хилийтархьама. Мунафикъ стаганна ийман диллина волу стаг ша санна мунафикъ хила лаьа. ХӀунда? «فتكونون سواء». Хьо ша санна мунафикъ хила аьлча, хьан шена ала хӀума ца хилийта. Цундела цара хӀун догӀу аьлча мунафикъ нах. Масала, бусалба нах цхьа хӀума дина-кх цхьа дика, я дан гӀерташ бу-кх уьш. Амма хӀокхунна и ца лаьа, цуьнан бат соцур яц. И цунна дайий, хӀокхунна дайий, иштта хилчий, вуьшта хилчий, хӀарий, важий, олий и дӀаволало. Хьехам беш бала и иштта буй, хьалха дай, тӀаьхьа дай, иштий, вуьштий, олий дӀаволало. Делан некъа тӀехь къахьоьгуш валахь, иштий, вуьштий бохуш дӀаволало. Аьлча вухаваьтта цо. Амма ийман диллина волу стаг, цо хӀун олу? Нагахь санна хьо цхьа хӀума дан гӀерташ ву, делахь цунна цхьацца хӀума цигахь нийса ца го. Цо хьо вуха ца ветта. Цо хӀун до? Делахь суна хӀокху меттехь хӀара хьан нийса ца хета хьуна, хӀокху меттехь ахьа нисдича дика хета суна. ХӀокху меттехь ахь хӀара хьехам тӀехь хӀара ахь иштта аьлча дика хета суна. Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хӀара хӀума ахь иштта аьлча нийса хета суна. Ахь хьо вуха ца туху цо, амма хьо нисво цо галваьлла тӀехь. Мунафикъ стага ахь деш дерг дика ца хета суна аьлла, ахь деш дерг ша дерриге хьош цо. Ахь деш дерг ша дерриге галдоккху цо. Хьоьга нагахь санна къамел деш валахь цхьаъ а, хьо цхьаъ дан гӀерташ волуш. Цо деш долу къамеле хьаьжжина хуур ду хьуна, хьуна и мила, хӀунда аьлча, «فلتعرفنهم في لحن القول», боху Дала сурат Мунафикъ чохь. Хьуна бевзар бу хьуна и мунафикъ нах, цара деш долу къамеле хьаьжжина. Цундела и мунафикъ стаг хьуна муха вевзар ву хьуна аьлча, хьо цхьа дика хӀума деш ву. Нагахь санна хьуна стаг тӀевеана, цо ахьа дан гӀерташ долу хӀума хӀокху меттехь иштта гӀалат хета хьуна суна, хӀара иштта ду хьуна, вуьшта ду хьуна, суна хӀара дича дика хетар дара хьуна олуш вуй, и стаг хьуна хьехам беш ву, хьехар деш ву, иза ийман диллина ву. Амма хьо эцу хӀуманах вухаветташ вуй цо, иза мунапикъал хилар ду. Эцу стагах ларвала веза. Цундела Дала боху: «فتكونون سواء». Шу цхьатера хила лууш бу уьш. Ша санна хьо мунафикъ хила лаьа. Цундела хӀора къа латочунна массара ша летош долу къа лето лаьа, ша санна хилийта уьш. Аьлча шена хӀумма ца хилийта ала церан. Эцу кепара Делан некъа тӀехь къахьоьгучунна а лаьа, ша верриге шех делла хила. ХӀунда? Уьш нисбалийтархьама. «فلا تتخذوا منهم أولياء», тӀаккха боху Дала. Аша ма лоьцийла и мунафикъ нах гергара. Цаьрца охьа а хуьйш, яамаш ма юийла аша. Цаьрца охьа а хуьйш, хабарш ма дуьйцийла аша. И нах Ӏад буьтийла аша шаьш болччохь. Цундела нагахь санна мунафикъ стаг харц къамел деш, кӀиллонан къамел деш, бусалба стаг вухаваьцна къамел деш вуй, и стаг саццалц цуьнца гергарло ма леладе. И стаг кхетталц цуьнца гергарло ма леладе. И стаг ваьшта валлалц цуьнца гергарло ма леладе. И стаг стаг хиллалц цуьнца гергарло ма леладе. «فإن تولوا», амма нагахь санна уьш шоьх дӀа а ца тарлуш, шуна букъ а тоьхна дӀалели уьш, тӀаккха боху Дала: «فخذوهم», аша тӀаккха уьш схьаоьцийла, «واقتلوهم», аша уьш бойийла, «حيث وجدتموهم», шайна уьш карийначехь. Мунафикъ нахаца гергарло лело мегаш дац, хьайна уьш гучубевллачул тӀаьхьа. Цаьрца гергарло дӀахадо дезар ду. Цара бусалба дин я бусалбачу нахана, я Ӏеламчу нахана, я Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болчу нахана вон къамел деш болу нах буй, цаьргахь дерг доккха мунапикъал ду, цаьрца долу гергарло дӀахадо деза. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.